Kawéntenan teror ring pungkuran puniki ngawinang krama kaaptiang mangda setata waspada. Pangupaya sané prasida kalaksanayang sakadi antuk nangiang malih kawéntenan pos kaamanan lingkungan ring wewidangan soang-soang. Masyarakat mestinya proaktif. Pangurati hukum Madé Kartika banget mariselang kawéntenan terorisme sané kantos ngwetuang korban. Kawéntenan teror punika majanten mawasana majeng katreptian wewidangan rumasuk ring Bali. Parindikan punika taler mawasana majeng Bali sané pinaka wewidangan pariwisata. Ring sajeroning nyaga katreptian palemahan, siosan pangremba saking aparat kaamanan, krama mangda taler kaaptiang nangiang malih kawéntenan pos kaamanan lingkungan. Pos kamling katureksain dahat becik kaanggén sajeroning nureksain katreptian palemahan soang-soang. Napi malih jagi nyarengang angga désa adat, pecalang, kasarengin antuk Babinsa wiadin Bhabinkamtibmas. Kita tidak bisa bergantung terus terhadap kinerja dari kepolisian maupun TNI, karena mereka sudah maksimal namun punya keterbatasan-keterbatasan tertentu. Nah, kitalah masyarakat mestinya proaktif atau pedulilah dengan lingkungan sekitar kita. Misalnya itu kita berdayakan lagi pos-pos ronda yang setiap pojok banjar, setiap pojok desa itu ada pos kamling, pos kamling itu, yang itu mesti digiatkan lagi dari seluruh komponen lapisan masyarakat adat kita. Nambakin kawéntenan krama tamiu sané nénten tinas tetujonipun wénten ring Bali, Madé Kartika ngaptiang ring angga kaamanan saking undagan bini alit, sakadi perangkat désa utawi kelurahan, mangda tureksa pisan nrima kawéntenan krama tamiu. Yéning wénten sané katarka prasida malaksana kaon, mangda digelis kauningayang ring angga kaamanan. Parindikan punika dahat mabuat nambakin parindikan-parindikan sané nénten kaaptiang. Supariana, Bali TV.